Ioba i te pene 10. Tē ui ra Ioba i te Atua, i te mea i rahi hua ai tōna ʻati. ʻUa fiu roa vau i tōʻu nei oraraʻa. E tuʻu noa atu na vau i tāʻu nei parau. E parau ā vau mā te ʻati rahi o tōʻu nei vārua. E parau noa na vau i te Atua, ʻeiaha e faʻahapa mai iāʻu. E faʻaʻite mai ʻoe i te mea i mārō mai ai ʻoe iāʻu nei. E au ānei iā ʻoe ʻia neneʻi hua mai, e ʻia vahavaha mai ʻoe i te ʻohipa a tō rima na? E ʻia ʻite mai ʻoe i te aʻo a te paieti ʻore. E mata taʻata ānei tō ʻoe? E mai tā te taʻata ānei tā ʻoe hiʻoraʻa? Tē au ra ānei tō ʻoe ra puʻe mahana i tō te taʻata nei puʻe mahana, e tō ʻoe ra mau matahiti i te mau mahana o te taʻata nei? I ʻimi ai ʻoe i tōʻu nei piʻo, e i ui ai ʻoe i tāʻu nei hara. ʻUa ʻite hoʻi ʻoe e ʻere tōʻu i te paieti ʻore. ʻAita rā e taʻata e ora i tei tae i tō ʻoe ra rima. Nā tō rima i rave iāʻu, e ʻua hāmani iāʻu, e ʻua tāʻatiʻati iāʻu. E rave hua ānei ʻoe iāʻu ʻia pohe roa? E haʻamanaʻo na i tēnā na. E mai te ʻaraea ra tō ʻoe hāmani iāʻu, e tē faʻahoʻi nei ʻoe iāʻu i te repo. E ʻere ānei ʻoe tei niniʻi iāʻu nei mai te ū ra? E ʻua faʻaʻetaʻeta iāʻu mai te pata ʻetaʻeta. ʻUa vehi ʻoe iāʻu i te ʻiʻo e te ʻiri, e ʻua faʻaʻetaʻeta iāʻu i te uaua e te ivi. ʻUa tuʻu mai ʻoe i te ora e te faʻaherehere. E nō te tiaʻi nā ʻoe i maoro ai tāʻu aho. ʻUa vaiiho rā ʻoe i taua mau mea nei i roto i tō ʻāʻau. ʻUa ʻite hoʻi au ē, nā ʻoe atoʻa teie nei mau mea i ʻōpua. I rave au i te hara ra, tē tāpaʻo mai ra ʻoe iāʻu. E ʻore hoʻi ʻoe e faʻariro iāʻu ei taʻata hara ʻore. E paieti ʻore tōʻu ra, ʻa tae hoʻi au. E tē vai parau-tiʻa nei au, e ʻore au e faʻateitei i tāʻu upoʻo. Tē ʻī nei au i te haʻamā. ʻA hiʻo mai na i tōʻu nei pohe. Tē haere ra ia i te rahiraʻa. Mai te riona ʻaito tō ʻoe ʻōuʻaraʻa mai i niʻa iāʻu. E tē faʻaʻite hua mai ra ʻoe i tō mana rahi iāʻu nei. Tē tāmata faʻahou nei ʻoe i tā ʻoe rāveʻa iāʻu. E tē faʻarahi mai ra i tō riri rahi i niʻa iāʻu. Tē pinepine mai ra te ʻati i niʻa iāʻu nei. E aha hoʻi ʻoe i rave mai ai iāʻu i te fānauraʻa ra? ʻAhiri au i pohe ē, e ʻeiaha roa te hōʻē mata ʻia ʻite mai iāʻu ē. ʻAhiri au i riro mai te mea ʻaita. E mai te ʻōpū mai tōʻu hōpoiraʻahia i te ʻāpoʻo ē. E ʻere ānei ʻaita riʻa tōʻu nei puʻe mahana? E vaiiho, e tuʻu aʻena iāʻu. ʻIa marū iti aʻena vau i taua vāhi iti poto nei. ʻA reva atu ai au i te vāhi e ʻore e hoʻi faʻahou mai, i te fenua pōuri e te maru pohe, i te fenua rumaruma mai te tuʻiraʻa pō ra, i roto i te maru nō te pohe, e ʻaore roa e haʻapaʻoraʻa. E tōna avatea e au i te pōuri taʻotaʻo i te tuʻiraʻa pō ra. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.